Men ana tiline keçmek isteyim. Men sevmeyim rusça laf etmege. Keçiñiz, keçiñiz. Uf, Alla! Sen amma yazasıñ da. Men tesadduf başladım. Em qave pişirem, em laf etemiz, öylemi? Öylemi? E, öyle, öyle. Ha, bu Cevalniñ qavesi, demek. Bu Qırım qavesi, bu Qırım qavesi. Bizim qave, e. Bizim qave Kezlevden keldi. E. Ha. Amma, ebet, Kezlevde ösmedi bu, amma Qırım er vaqıt qavenen zengin edi, çünki qavesiz Qırımda musafirni qarşılamay ediler, imkânı olğanlar. İmkânı olmağanlar arpa qavesinden. Ana, mında, mına bar. Nesi barmı? Ha. Arpa qave... Ha. Aha. Öyle mi? Öyle. O, er şeyni tüşüngenler olar, maşallah. Arpa qavesinen qarşılasalar da, episi bir qave pişire ediler. Qave şaqaları köp bizim tarihte. Arpa qave kak nazıvalsa, Rustam ağa, vı pomnite, были kak-to otliçiya? Nu, qave da, qave dey ediler, amma arpa qavesi. Çünki fuqare adam qave almağa imkânı yoq edi ğariplerniñ. Ne yapsınlar? Soñ mecbur ediler, demek, arpa qavesi içmege. Ana öyle, demek, bizim hayat Qırımda qavenen bağlı. Musafirni qavenen qarşılaylar. I soñ devam eteler başqa subetler, yemekler. Soñ, demek, bunı şimdi. A vı ne pomnite, kogda vı pervıy raz kofe vıpili? Nu, ne deyim, anam bek seve edi qave, bek çoq içe edi qave. Künde sekiz-on kere içe edi qave. Onıñ içün erte başlağandırım içmeye men qaveni. Öyle tüşünem. Balalıqtan tap. Nu, balalarğa çoq Qararırsıñ dep bermey ediler. Qararırsıñ dey ediler. Qave istemey ediler balalarğa bermeye. Qave içken bala qarara dey ediler. A, tak, mına bu. Bizim peçka böyle zinzortlı. Zinzortlı, e. O, bek güzel, bek raat oldıq. Gaz edi bu. Keldi bu yañı memleketniñ bir dane adamı, dedi, ortada peçka olmay, bu gaznı kestiler, gaz, gaznen edi da bu. Soñ ya dedik, nasıl ola? Ana, ya bar da dünyada, demek, ortada peçkalar adamlarnıñ. Soñ o dedi, elektriçeskiy olsa, Soñ ortada mümkün çalıştırma. Yahşı dedik. Elektriçeskiy yaparmız. Aldıq gaznı, qoydıq elektriçeskiy, mına o qadar raatlıq. Ne tütüni çıqa, ne bir şey. Bek güzel bir şey. Raat oldıq ya. Ana eñ soñuna berseñ doquznı şıpırta taşlay bir kereden. Tak, a. Qaveni unutamız, köresiñ. Şimdi, şimdi, şimdi. Men keskin sevemen. Sen nasıl sevesiñ? Keskin bu qaç qaşıq? Mına, eki filcanğa iç olmadım üç qaşıq. O, bu. Bu öte. E? Qattıca olacaq. Qattıca mı? Ana, men öyle sevem. E, yahşı, yahşı. Bir kere qattıca içersiñ, daa qatiy eken de. E, qatiy, qa. O, şunaqa özbek aytqanday. Nima qılay endi, nima qılay dey özbek. A vı pomnite yazık uzbekskiy? O, em sevemen, em laf etemen özbek körsem. Mına şimdi Qırımdan kelgende, endi kirdik Rostov vilâyetine, i şoferlerimiz, bizim balalar, tatar balaları, bir yemek aşayıq, mında özbek nesi bar dediler, aşhanesi. Çayhana, e. Aşhanesi. Aşhane. Soñ bardıq, kiçkene zalçıq bir 20, 30 adam alırmı, almazmı, 20 adamlıq orta. Adamlar bar. Soñ bu yaqta kirgen yerinden selâm berdik. Assalâm aleyküm dep, şaştılar bular. A, aleyküm selâm, dedi bir yaş aqay çıqtı. Bir qadın çıqıp prilavkanıñ artında tura. Közleri fırıldadılar. Soñ, yahşımısız, o yaq, bu yaq, nima yeysiz, a, dedik. Mına, ne bar? Şorpa, tam, pilâv-milâv, tuda-süda. Aydı, dedik, bir özbek şorpası aşayıq. Qanday etten? İri malmı ya qoy etindenmi? İri mal bolsun. Tuvar eti. Ana, demek. Boldumı? Oldı mına. E, qabardı da. Soñ şorpa aldıq. Qavrulğan, demek, bibernen, tişinen, sebzevatnen qavrulğan etçikler aldıq. Biraz tuzlu. Vot. Ebet, men tuzlu sevmeymen, onıñ içün. Soñ şorbanıñ içinde bek köp yufaq kemikleri rast kele. Soñ onı etni keskende bilmeyip keskenler, bilesiñmi? Vot. Amma sütüm yoqtır. Men daa alma yetiştirmedim. Qaymaq-maymaq. Daa yañı keldim, işte, daa yavaş-yavaş. Yalıboy qavesi Qara içecekmiz. Qara. Ana, şunday. Soñ, demek, amma, köresiñmi? Bar eken mında. Kördim. E, bar eken. Bunı qoyayıq bu yaqqa. Ana, soñ çıqqanda ayttım, dedim, uka, dedim, baltañıznı qayrañ, kesmeyat baltañız. Em eki matta bir yerge urmañız et keskende, dedim. Bek köp yufaq kemik çıqtı, süyek çıqtı, dedim. O, aka, dedi, keçirasiz, dedi, o yaq, bu yaq, demek, ana, onı da ayttım. Vot, şunaqa. Kördiñ? O, et türkskiy. Men 17 senesi Ankarada Bir türk festivali oldı. Onda Ankarada Kültür klubu degen klub bar. Şu klub, demek, teşkil etti bu festivalni. E, anda keldi 20 qaç tane artist. Yolbaşçıları neden Beşkekten, Kirgiziyanıñ merkezinden bir ötkür apaqay. Onnen Rumuniyada da körüştik, onda da festival olğan edi bıltır, onda da keldi. Ana, o alıp keldi, soñ tanışqanda, endi türkler klubınıñ neleri, yöneticileri bizni alıp yüreler, bir qaç adam, avtobus tolu Yüremiz, on kün yürdik. Amma tanış olğanda birinci künü men dedim, ükâlarım, siñlilerim, qardaşlarım, tuvğanlarım, añlaysızmı dedim, añlaymız dedim. Men dedim, orusçanı yahşı bilemen dedim. Lâkin men özü tilimi ondan yahşı süyemen dedim. Yahşı köremen dedim. Men bilen dedim, özü tiliñizden gapirişiñ, söyleşiñ. Men hammañıznı añlayman, dedim. Bular el çırptılar. Soñ dedim, vay, siz am yahşı köre ekensiz ya, özüniñ tiliñizni. Özüniñ tilini sevmegen, bilmegen adam, o ahmaq o, sersem o. Onıñ içün cana urmasınlar, til bilmegenler ögrensinler, ögrensinler. E, bütün şu on kün yürdik, bir kün kontsert ola edi, bir kün, demek, seyahat, bir yerlerge alıp kete ediler. Olarnen şu laf ete ediler, Rustem ake, Rustem aka, Rustem abi kelip, episi yaş qadınlar, erkekler. Yanımda oturğan qızçıq Altaydan edi. Eki bir laf etemiz onnen. O da tırışa edi menden, demek, özü altay türk tilinde laf ete edi. Altay, nasıl til anda? Nu, bizim şive, çöl şivesine, qıpçaq nesine kele. Evet. Vot. Ana, onday etip, demek, türk tilleri bir-birine yaqın ya, azçıq qulağıñ netse, alışsa, laf etesiñ. Añlaşılmağan sözler. Cümle episi bir manası añlaşıla, soñ pek yaman isteseñ bilmege, soraysıñ ne degen, ne olğanını, o qadar. Я, знаете, вот когда казахский слушаю язык или киргизский, э, кыргызский, они же похожи между собой, они очень близкие. Ну да. И вот когда начинают говорить разговорно, у меня просто каша образуется. Это из-за того, что я свой язык не знаю хорошо, или из-за чего так бывает? Ebet, sen özü tilni yahşı bilseñ, Qalğan, çünki bizim til eñ üstün til. Türkiy milletler arasında qıral bizim til. Ne içün? Eki tamırda, em qıpçaq, em oğuz. Çünki öyle bir şaqa bar, eki ana emgen buzav deyler. Semiz. Onıñ içün bizim ulu Gaspıralımıznıñ gazetasını bütün türkiy milletler ala edi ya. Men 65 senesi Taşkentte bir dostlarımnıñ evine kördim, Gasprinskiyniñ meni çağırıp, saqlı, böyle bir yipek şalnıñ içinde baylı Gasprinskiyniñ Terciman gazetasını kösterdiler. Biz köz bebegiday saqlaymız, buvamızdan qalğan estelik, dediler. O arapça edi, da? Ebet, ya, o yarısı rusça, yarısı arapça edi da. Onıñ içün onı yarısını arapça, rusça yazmağan olsa, bermediler da onı çıqarmağa. Qaç kere o muracaat etti, etti, İsmail bey, yoq dediler. Soñ aqıllı adam edi o, dedi, yarısı rusça bolacaq, dedi. Nu, terciman, da? Ana, terciman. Onıñ içün de terciman, perevodçik oldı. Но на самом деле это была гениальная мысль. Гениально. Он сам В тех условиях издать газету, это было вообще... На столетие присоединения. 783-te qoşqan olsalar, 883-te gazeta çıqıp başladı. Ana öyle. Onıñ içün til bu milletniñ temeli. Tilniñ içinde bütün hayat mında, quvançı da, kederi de, şiiri de, masalı da, bütün güzellikler tilde. Til bilmeseñ, soqurdaysıñ ya. Onıñ içün milletini sevseñ, milletine degerli insan olayım deseñ, Tilden başlamaq kereksiñ. Adetleriñ, tiliñ, diniñ, ebet, din adetlerimiz de bizim tekaran başqalığı bar. Nasıl insan, er bir milletniñ özü adeti, özü yemegi. Mına qırğıznen qazaq deysiñ, bek oşaylar olar bir-birlerine. Olar da beşparmaq pişire, olar da. Biz çünki Qazahstanda da yaşadıq, Qırğızstanda da yaşadıq, Özbekistanda da yaşadıq. Ana. Özbekistanda yoqtı beşparmaq. Özbekistanda yoq beşparmaq. Amma qırğızlarnıñ beşparmağında hamırnı dörtköşe keseler. Qazaqlarda laqşa keseler. Öyle bir şey. Ya belki de başqa türlü, naoborot, belki qırğızlarda laqşa. O qadar farqı bar. Beşparmaq bir. Onıñ içün o incelikler, o ufaq-tüfek şeyler ayırmay. Türkiy dünyası balaban dünya. Onı, bilmeyim, o, eger o bir-birlerini, nu, sevmey degiller, seveler. Bizde öyle bir-birine, ne deyim saña, yamanlıq ya sevmemezlik, ya bir iftira atma başqa milletlerge yoqtır böyle şey. Biz sevemiz, başqa milletlerni de sevemiz. Bizim milletni de seveler. Ana, mına tünevinden berli mına bu kitapçıqnı baqqan edim, amma tünevin kene başladım baqmağa. Bu Riza Fazılnen Şakir Selim bütün ana tili aqqında Ne qadar şiir yazıldı, belkim epsini olar cıyıp olamadılar, no, cıyıp olğanlarını professionallar yazdı, ta Çobanzadeden başlap, Amdi Giraybay, Şemizadeler, demek, i ilâhre, soñ aveskârlar bile kirdi mında, ana tili aqqında, demek, şiirler cıyıntığı. Bu tap 2008 senesi çıqqan kitapçıq. Rustam ağa, a esli vot vı, skajom tak, mnogih naših vıdayuşihsâ liçnostey znali liçno, da? Nu da. I vot esli, skajom tak, korrektno tak sprosit, Какой самый выдающийся человек был вот в вашей эпохе, эпохи 60-е, 70-е, 80-е, 90-е? Эпохи, скажем так, возвращения в Крым. Какой вот литературно, э, на ваш счет, был самый э, талантливый, самый, самой сильной личностью? Ну, как писатель, как поэт в этой отрасли, bu, bu saada şair, yazıcı tarafından alğanda, Şemi-zade. Olar, birinciden, olar başladı bu areketlerni. Ceppar Akimov, aqıllı adamlar. Yuriy Osmanovnıñ babası, ne edi o, Bekir Osmanov, Bekir ağa. Olar başladı birinci. Daa mına partizan nesiniñ komandiri Mustafa Selimov. Böyle adamlar. Men olarnıñ hepsinen körüştim. А вот вы, вы можете, ну, я у вас по-русски спрашиваю, Рустам, вы qırımtatarca aytıñız, как бы я просто, чтобы мысль сформулировать. Вы можете найти отличие, чем отличаются те люди от сегодняшних, сегодняшнего поколения, которое тоже уже 30-40 лет, которое сейчас живет в Крыму? Вот в чем отличие этих людей? O insanlar Vatannıñ qıymetini bile ediler, Vatannıñ tarihını bile ediler. Olar Vatanğa sevda ediler. Vatanda doğıp ösip, bütün inceliklerini, bütün qıymetini, Vatannıñ qıymetini bilgen insanlar ediler olar. Şimdi de bar öyle gençler, men bilem. Em vatanperver, em tilni ögrene, em tarihnen meraqlana, şiiriyetnen. Bar, istidatlı, güzel ailelerde çıqqan balalar bar. Men olarnı şimdi aytıp oturmayım, olar belli. Amma az. Az. A, evelden er bir, er bir şairlerimiz, er bir qalem tutqan ya, ya er kes til bile edi. Til bilmegen adam yoq edi da eski nesilde. O şimdi saqav olıp qaldıq. A kak nas eto pomenyalo? A? Kak nas pomenyalo eto? Deportatsiya pomenyala. Net, ya ponimayu. No to, çto segodnâ ne vse govorât, bolşinstvo ne govorit, toçnee, skajem tak, kak nas eto menâet? Mı menşe rodinu je ne lübim. Ya, dopustim, toçno menşe ne lüblü iz-za etogo. Možet bıt, ya eyo ne tak tonko ponimayu? Kak vot, kak vı eto obyasnite? Başqa milletlerniñ arasında yaşadıq. Özü milletimizge olğan duyğu eksildi. Men öyle tanıyım. Misal içün, bir yerde biznes yaptı, bir şey etti, anda yaşay, vatan duyğusından ziyade onıñ o özü menfaatı, özüniñ yaşayışı. Yoq, onı, amma vatanperver insan vatan duyğusını başqa duyğunen iç qarıştırmaz, eñ yüksek Duyğu, Vatan duyğusı. Ne qadar insanlar Vatan içün canını berdi? Ebet, yaqınıñ içün de canını berersiñ, anañ içün, babañ içün, qardaşıñ içün. No Vatan içün can bergen adam pek çoq dünyada. Başqa milletlerde de bar. Vatan duyğusı büyük duyğu. Onıñ içün er bir millet özü Ana toprağında şekillene, asırlar boyu onıñ havasınen, onıñ, demek, ğıdasınen büyüy, öse, inkişaf ete, şiirleri, yırları, masalları, episi Vatannen bağlı ola, manzarasınen. Vatannıñ körünişlerinen bağlı ola. Bizim çoq yırlarımız bar mına. Çeşit türlü yerlerni, er bir şeerimizge bağışlanğan yırlarımız bar. Onıñ içün Vatannı başqa bir şeynen, başqa bir mekânnen teñeştirmek mümkün, teñeştirmek. Amma deñişmek, yani, ne deyim saña, menim Vatanımdan yahşı ana o mekân bir kimse aytmaz. İstese, qara qumlarnıñ içinde yaşasın, o özü Vatanı, özü Vatanıdır. Çünki adam duyğan, dünyağa kelgende nefes alğan, qayerden aldı nefesini, qayerde şekillendi, o ava, o manzara, o müit ömüri billâ o insanğa güzel kele. Mına men, misal içün, başqa memleketlerde özüm yahşı duymayım. Mında bam-başqa. Yuqum da başqa, aşım da başqa, özüm duyuşım da, er şeyim başqa. Onıñ içün o Vatannen bir olamay başqa yerler. Вы довольно-таки хорошо знаете турецкую диаспору, понимаете, ну, наверное, положение, логику, может быть, мысли этих крымских татар, которые сейчас живут в Турции, которые родились уже в Турции. Для них, получается, э, Турция уже как новая родина же стала, если они там родились, если они другого ну, места да, не да, знают. Да, да. Что делать с этой? Это проблема или не проблема? Это крымские татары или это уже другой это, народ? Это проблема. Olar unutmaylar Vatannı. Olarnıñ aqlında bar. Çünki bizim beynimiz, pamять, qannen bağlı, nesilnen bağlı. O nesilde nasıl adamlar bar edi, nasıl terbiyeli adamlar, nasıl istidatlı adamlar olar, nesil nesilden keçe. Dünya baqışı, istidatı, bu şeyler qannen keçe, duyğular da qannen keçe. Qırımnı unutmağan bek köp adam bar. Rumıniyada da, Türkiyede de. Amma siyasetler buzdı ortalıqnı, yollar qapaldı. Sovet devrinde biz Türkiyeniñ adını bile aytalmay edik. Turetskiy pesnâ deseñ, yırlatmay ediler. Bizim tarafnı turetskaya pesnâ dedik, yırlatmadılar. Soñ narodnaya pesnâ dep yırladıq. Çünki turetskaya pesnâ edi o, bizim taraf. Onıñ avtorı bar. Bizim taraf это turetskaya pesnâ, da? Это Turgut Şenikarov, Balkanda yaşağan türk yazğan onı. A u nas ona peredelana ili ona в originale? Niço, olğanı kibi İlyas Bahşiş o vaqıt ufaq bir kitapçıq kelgen edi, i o yırnı maña dedi, saña lâyıq bu yır. İlyas ağa çoq yırlarnı maña lâyıq köre edi. Mına atta Aşıq Ümerniñ Barışalım, severim seni. Rustem dep yazıp ketirdi, kantosınıñ üstüne yaza edi o, kanto, yırnıñ nesi, sözü ve muzıkası. Amma o vaqıt bizim ögdeki adamlarımız onı lâyıq kördiler bermege Üriyege. Ses güzel, a yır temeli çıqmay. Yır sesnen çıqmay da, yır söznen. Ne dedi Glinka? V penii glavenstvuyuşçuyu rol igrayet slovo. Tercime eteyim. Yırda birinci yerni söz tuta. Sözü tekmil çıqmasa, manası kelmese diñleyicige, onı o añlamay. Ritmni basalar bereler, muzıkanı şişireler, yır olmay. Yalıñız ses kele, o qadar. Güzel sesli yırcılarımız bar. Muzıkantlar da episi solist. Sen solist bir özüñ çıqsañ, soñ ber istegeniñ kibi. Amma sen orkestr olğanda kimse kimseniñ buzmamaq kerek. Episi bir derecede netmek, garmoniya olmaq kerek. Bu, bu şeyge emiyet bergen pek az çalğıcı bar. Bar, amma mına toyğa barasıñ, Laf etmeye çaresi yoq. Bir-biriniñ qulağına aqışırıp, ne kerek? Soñ men çalğıcılardan sorayım, Aqaylar, deyim, siz bu cemaatnı. Zevqletmeye, raatlatmağa keldiñizmi, yoqsa qıynamağa keldiñizmi? Küleler. Alıñız dedim onıñ sesini, tüşüriñiz, adamlar raat-raat diñlesinler, kemane eşitilsin, tam, demek, truba eşitilsin, amma udarnik, davul er kesniñ başını parlamasın. Udarnik adamlar içün tügül, drampete o siz içün, ritm bermek içün. Bizge kerekmey o. Aydı, oynağanda olsun, oynağanda kerek. Marş ketkende soldatlar yalnız bir davulnen keteler. Amma, dedim, yırlağanda o davul ne kerek? O siz içün anda, o yürek urğanı eşitilmey de. O yürek urğanı kibi. Bu şeylerniñ inceliklerini añlamaylar ya. O, oğa deyler derece, bilgi, medeniyet. O, büyük bir, qıymetli bir şeyler, amma bunı bizim ocalarımız ayta edi. Men bu belli kişiler aqqında laf yürütkende, bizim belli adamlarımız çoq edi. Ana 38 senesi ne qadar adamlarnı, belli-belli şairlerni, mına saat, kompozitor Asan Refatovnı bile attılar. Kompozitor, ne zararı bar ya? Nu kak, eto kultura. A, soñ, amma sürgünde yaşağan şairlerimiz ne qadar bar edi, olarnıñ episinen men körüşe edim. Maña qısmet oldı olarnıñ episiniñ evine barmağa. Şamil ağanen bek çoq otura edik, çünki Riza dayımnen olar bacanaq ediler. Riza Fazılnıñ apayı Elmira yenge Şemizadeniñ apayınıñ iyeni edi. Torun, nu, iyen degeni plemânitsa. Ha. Vot, i çoq bara edik. Çerkez Alinen çoq körüşe edik, evine de bara edik. Yusuf Bolat, Abdulla ağa Dermenci, baq, bir kereden episi aqılına tüşmey. Nu, ponятno. Pek çoq şairlernen körüşe edik. Вот вы, мы пока далеко не ушли от этой темы, от темы свадеб. Я у вас давно хотел спросить, вы, скажем так, уже очень давно присутствуете на свадьбах, и не в качестве гостя, а как в качестве активного участника, там, как певец. 60 Как, yıl. да. Bu yıl oktâbrde 60 yıl 60 olacaq yıl. men sanağa çıqqanım. Da. 16 oktâbrde 64 senesi men Qaytarmağa keldim. Первая свадьба, которую вы провели как ведущий, это в Азии было или здесь уже? Нет, первая свадьба. Ну, вот как ведущий, Как alıp barıcı. Men yüzlernen toy alıp bardım. Yüzlernen. O men alıp barğan toylarnıñ kelin-kiyevleri endi çoqtan qartbabalar oldılar, belki endi. Не, ну, а первая свадьба, вы помните? Yoq. O zor şey o. Özbekistanda çoq toylar alıp bardım. Qırğızstanda da alıp bardım, çoq yerde, Tacikistanda da alıp bardım. A чем, как, как изменились свадьбы? Вот, знаете, интересный момент, вот вы недавно были на свадьбе, да? Да. И вот вспоминая те свадьбы в Азии, свадьбы в двухтысячных в Крыму, и сейчас есть какое-то изменение в свадьбах? Что поменялось? Pek deñişti toylar. Söz diñlegen adam yoq, sözge çıqqan adam yoq. Türkiyede de şo. Aşama, içme, dambur-dumbur oynama. Bitti. Amma evelden çıqıp söz ayta ediler, tatlı-tatlı sözler, şiirler ayta ediler. Daa başqa bir tevsiyeler ayta ediler, cemaat öyle eteyik, böyle eteyik. Bam-başqa edi. Adamnıñ sözü añlaşıla edi. Şimdi añlaşılmay. Şimdi aytaman da, o orkestr yıqa ortalıqnı, dambur-dumbur, e, onnen dambur-dumburnen başlay, onnen de bite. Kak вы считаете, neçün? Bu medeniyetsizlikten kele. Añlamaylar. Qıymetini bilmey. Ya til bilmegen adamğa o til, er şeyniñ temeli til. Ne ayta eken bu, ne ne manada yırlay eken bu yırcı dep diñlegen adam da yoq. Mına, qulaqlarınıñ yanından keçip kete, bitti. Ki, bite, bite, millet ğayıp ola. Bizim tilimiz endi ğayıp yoluna mindi. Vot. Onıñ içün Alla saqlasın. Endi bizge ne qaldı ömürimizge? Men mına bu ziyalılar arasında, ziyalılar bizim. Sen ziyalı sözüni añlaysıñ? İntelligentsiya. Eñ körümli, Qırımdan çıqqan soñ eñ körümli adamlardan biri, bütün bizim şairlerimiz, artistlerimiz onı pek ürmet ete ediler, o adamnı. O adamnıñ adı edi Murtaza Velicanov. O, 1904 senesi Tuvaq köyünde doğdı. Onıñ babası edi Tuvaq galavası, Ramazan Galava. Nu, fuqare adam degil edi, oqumış adam edi. Bizim dedelernen körüşe ekenler. Bizim dede Üskütte imam edi. O, demek, Tuvaq yaqın Üskütnen Tuvaq bir-birine. Soñ babalarımız körüşe ediler. Murtaza ağanıñ yanına biz gecelernen oturıp çıqa edik. O, çala edi mandolina, kartoçkalarımız da bar, Dilâver, Gülizar toplanıp. O adamnıñ bizge tesiri pek büyük oldı. Atta Sabriye apte bile onı ocam saya edi. O adamnıñ bilgisi bizim yır sanatında, şiiriyetimizde pek büyük edi. E, birinci elyazması, ufaq bir kitapçıq, bir yüz qaç tane türkü yazılğan onda, no ög sözü kitapnıñ pek keniş edi, predisloviye. Ondan, o kitapçıqtan alıp, Riza Fazıl Yıldız jurnalına onıñ fikirlerini bastırğan edi, Klassifikatsiya narodnıh pesen. Pek qıymetli bir şeyler. Yıldız jurnalında bar o şeyler. O kitapçıq bizde. Daa onı çoqlatmağa tırıştıq, bir qaç kere olmadı. Soñ, ondan soñ bir qaç tane balaban kitaplar yazdı Murtaza ağa. O, kalligrafiçeskiy poçerknen yaza edi. Tizin üstüne yaza edi. O kitaplarnı faksimilniy çıqarma mümkün. Demek, resimni çıqarıp olğandayın. Başqa nege basmaq kerekmey, o qadar qıymetli. 300 qaç tane türkü, er bir nesi temizge çekilgen sözü, onıñ sözleri, sözge pek emiyet bergen insan edi. Söz, yırlarnı yahşı bilgen insan edi. Vot. Aytacağım, onıñ arhivi daa açılmağan. Men İbraim Abdullayevqa rica etken edim, rametlige, baqsa, böyle-böyle adamnıñ arhivini. Soñ o keldi bir kün, dedi, Rustem ağa, onıñ arhivi daa açılmağan. Vot. Ego arhiv ещё zakrıt. A tam sto let je dayotsa na arhiv? Sto let je dayotsa. Nu, bilmeyim. Men neçün onı istedim? Men Murtaza ağa aqqında istedim bir maqale yazdırmağa. İ pek qıymetli bir şey, 37 senesi Murtaza ağa direktor edi yigirmi üçünci mektebniñ, ise on üç, a, on üç, on üçünci mektebniñ direktorı edi. Soñ, artından troyka tüşkenini bu üç adam ispat etseler, o vaqıt çıqarata ediler. Öyle bir şey duydı, saqlandı i Krupskayağa yazdı elyazmasını bir işançlı adamnen, Leninniñ apayına. Olarnıñ şahsiy yazışması bar edi. Onı soñ añlatırım, neçün yazışma edi. Soñ o, Nadejda Konstantinovna yaza, soverşenno sekretno mektüp, TsK Krıma, naydite Mustafu, Murtaza Ramazanoviça Velicanova, vosstanovite na rabote i ştob ni odin volos s ego golovı ne upal. Bu Murtazağa añlata edi bizge. Men o mektüp tapılır da, bunı kösterirmen milletke dep, İbraimge rica ettim, qapalı eken, olmadı. Soñ o, bir aqşam keçirecek oldıq Murtaza ağanen. Aqşam dep, onıñ hatıra kününi keçirecek oldıq bibliotekada. İlân ettik, keldi onı bilgen bayağı bir 30 adamğa yaqın tuvğanları, bilgen adamlar. Bu edi onıñ 110 yaşına bağışlanğan 14 senesi. Dört sene, 14 senesi 110 yaşına bağışlanğan tedbir yapayıq dedik. Saat ekide tedbir başlaycaq edi. Saat bir buçuqta men endi anda edim. Ekige yaqın svet söne. Biblioteka kirip olamaymız, svet yoq. Soñ. Reske telefon etsem, a, anda bir ne oldı, avariya oldı, aqşamğace biz onı yaparmız, dediler. Sağ oluñız, dedim, yapsañız, yapıñız, dedim ki, ana, olmadı yubiley, keçiralmadıq. Şu adamnı daa milletke tanıtalmaymız. A Krupskayanen nasıl tanış oldı? 1934 senesi Bütünsoyuz ocalarnıñ qurultayı oldı, syezd uçiteley, Moskvada. Qırım delegatsiyasınıñ başı edi Murtaza Velicanov, çünki onıñ rusçası bek küçlü edi, o bitirgen edi rus gimnaziyasını, o da, qardaşı da. Olar bek oqumış insanlar ediler. Olar pedinstitutnı da bitirdiler, başqa tillerni de ögrene ediler. Babaları olarğa repetitor tutıp, demek, ögrete edi başqa tillerni de, astronomiyanı da, er şeyni. Öyle bir bilgili adamlar ediler. Muzıkalnıy uçilişe bitirdiler, ekisi de qardaşı da, Yusuf ağa ve Murtaza ağa. Bir de qız qardaşları bar edi, o aqqında malümat yoq. Vot. Ana, i rus gimnaziyası bu çar vaqtında da bek küçlü eken, çünki kele ediler Rossiyadan belli alimler savlıq meselesini mında baqmağa. İ qala ediler, mında yaşay ediler, bir yerde çalışmaq kerek. Adiy mekteplerde professorlar ders bere eken. Onıñ içün, o sebepten bu mektepler ve atta ne deyler oğa, tabiat universiteti. Nu, da, da. Ya poняl, da. İnstitut, medinstitut bek küçlü edi o sebepten. İ gimnaziya, Simferopolskaya gimnaziya, demek, Aqmescit rus gimnaziyası pek Rossiyada med, med, ne edi? Nu, status, da, Belli edi, a, bilgi. Ana, onı bitirgen ediler. Atta bir şaqa aytayım, ayta edi, çoq şaqaları bar edi Murtaza ağanıñ. Bir danesi, Vorontsovnıñ balalarınen dost edi Murtaza ağa. Çünki olar tegeren qalpaq, qalpazan, dembeller, a Murtaza ağa bilgili. Onıñ içün olarnıñ ev nelerini, derslerini, evde yapılğan derslerini de yardım ete edi yapmağa, olarğa yardım ete edi. Olarnıñ evinde buluna edi. Bu 12, 13, 15 yaşlarında balaçıqlar, 13, 14, daa sovet ükümeti yoq bu. İ revolütsiyadan ögde. Vorontsovlarnıñ azbarında bir kün pek balaban areket kete, işçiler çapqalay, sofralar qoyulğan uzun-uzun, demek, Hrustal, ne deyler bizim ana tilde hrustalğa? Bile edim, unuttım. Ne de olsa, şimdi aylanıp kelir. İ öyle bir, demek, büllür neçiklerniñ içine aşlarnı, şeylerni qoyalar, soñ yüzüm Kele, qadınlar, tatar qadınları sepetlerine yahşı iri yüzümler ketireler. Olarnı alıp yuvıp, pentsetnen, qolçaqnen şu çalışqan qadınlar yüzümniñ danesini yarıp, içinden çigitini çıqarıp, pentsetnen qabuğını ayırıp, anavı büldür hrustal neçiklerniñ içine qoya ekenler. Yüzüm daneçiklerini parçaladı. Soñ bu Murtazağa, tatar balası da, o köre, Oy, yüzümni böyle aşamaylar, dey. Ya o graf balalar, ya nasıl aşaylar, o başqa bilmeyler, diyorlar. Yüzümni salqımından kiçkene bir pıtaçığını qoparasıñ, birer-birer alma çirkin. Bir dane pıtaçığını qoparasıñ i aşaysıñ, qabığınen, çigitinen aşaysıñ. O pek faydalı adamğa. Soñ grafinya yüre de baqıp bu pensine, közünde pensine, i dey, Ştob etogo varvara zdes bolşe ne bylo. Demek, varvar tatarca ne bola? Bu kiyik. Bu kiyik adam bir daa mında kelmesin. Ana, böyle külkünçli şeyler çoq ayta edi. Murtaza ağa pek zengin adam edi. Tilden O qadar bizim Gülizarnen aqşamımıznı o açqanda, başta tatarca başladı, soñ bizim rus ocaları da bar edi, biz uçilişe Dlâver de onda oqudı, men de, i ocalarımıznı da çağırğan edik. İ bizim aqşamımıznı açqanda. Tatarca başladı, soñ rusçağa keçti. O ocalarnıñ episiniñ ağzı açılıp qaldı. Kto takoy, kim bu, nasıl adam bu dep. Öyle tili bar edi onıñ. Ya Krupskaya niçün çağırdı onı? Çağır, a, syezdde, 34 senesi, bu sözge çıqa, i Krupskaya soñ onı teneffüsda çağıra, dey, priglasite etogo s Krıma predstavitelâ. Soñ kele, Krupskayağa kire bu, Zahodi, golubçik, zahodi. A, Nadejda Konstantinovna, ya Murtaza Velicanov, vı prosili zayti. Da, da, dey, kir, kir, dey. I kartoçkasını baqa da, dey, Murtaza Ramazanoviç, dey. A, znaçit, mama russkaya, anañ rus edi, dey. Yoq, öylese çuput edi anañ. Ya ne içün öyle deysiz? Ya sen rusçanı bizden yahşı bilesiñ. Sen qaydan ögrendiñ o qadar rusçanı? Şaşıp qaldıq epimiz. Epimizni şaşırdıñ özü rus tilinen dep. Demek, öyle rus tilini bile edi Murtaza ağa. Pek bilgili adam. Про узбекский язык у вас спрашивал, да, вот вы его знаете. А как так получилось, что вы вдруг начали говорить на этом языке? На каком? На, на узбекском, да. Ну, то есть начали понимать и, и могли говорить, изъясняться на этом. Потому что э, каждый язык имеет свою красоту, свои... Olarnıñ arasında olğanda biz laf ete edik de olarnen. Begene edik, laf ete edik. Это же er bir tilniñ özü lezzeti bar. Ne Remzi Burnaş ayta da, er bir tilniñ lezzeti öz nesi bar, öz cümlesi, sözü bar. Er bir tilniñ lezzeti, öz cümlesi, sözü bar. Saqavlanma, ey, kaday, er işniñ bir közü bar. Bar da Remzi Burnaşnıñ Saqavlanma. İsteseñ aytıp bereyim. E. Rusçalar. Tak. Tak. Bu qadar yarıq bar, başqa yoq. Это мне darili na şeşdesât let. Kim edi ya onı bergen? A, Qandım. Şair. Ne edi onıñ adı? Yunus. Yunus Qandım. Rustem ağam, eger bir pezevenk saña bir yamanlıq yapsa, başına yandırırsıñ. Bu Sağlam demir da o. Şay külgen edik. Mına bu şey demir böyle ettirip, ma bu siziñ muzıka nesi da bu, işareti. Bunı dedi, sizge lâyıq bir şey bu, amma bir duşmanlar netkende yandırırsız dedi. Ana öyle aytqan edi, qandım. Ay-ay-ay, qandım, qandım. Yazıqlar olsun, öldiler kettiler ğariplerim ya. Ana bu, öyle işte. Mına bizim İlyas, Mavile quçaqta, Mayre. Bu 86 senesi yazda. Navai teatrınıñ ögünde. Vot. Bu bir menim yubileyimde. Bularnı meclis bizge, bu kümüş bu. Meclis Gülzarğa da, maña da böyle bağış yaptılar. Bu İlyasnıñ Ogolena krasunya, bu bigboard, balaban bigboardlar Aqmescitniñ içinde asıla edi, kördiñ, körmediñ? Bu. Vot. Alıp barğan edi o. E? Bu bir yerden berilgen öyle çoq işaretler bar. Qayda bu? Bu derneklerden, bir yerlerden. Bu 92 senesi, toqta. Tak, Rustem Memet, Gülizar Memetke teşekkür ederiz. Qaydan berilgen? Şe, Seceres, yahşı oqup olamayım, derneklerniñ, bir dernekten, Türkiye. Polatlı Qırım türkleri kültür ve. Polatlı Qırım, Polatlıda berilgen, 92 senesi tam. 19 Aralıq, baq sen, Polatlıda. Ya mına bunı çıqardıñmı? Yoq. Bu Amerikada berilgen şey. Mına. On bir senesi Amerikada berildi bizge bu. Ulâhım da bilmey, baq, tatar, ne, ne o? Насчет будущего нашего языка, нашего народа, вы оптимистичны или пессимистичны? Какое у вас сейчас ощущение вообще от этого? Hayatta yürek raatlığı olmasa, adam serbest yaşamasa, o, çoq şeylerniñ qıymetine yetmey. Şimdi can qurtarma derdi er kes. Can qurtarma derdinde ne olacaq, ne qalacaq. Eki dane at tepişe, arada eşek öle deyler, atalar sözü. Ana biz şo, demek, eşekniñ yerine qaldıq şimdi. Bizge olarnıñ qavğası ne keregi bar? Olarnıñ qavğası zaten boş qavğa. Amma bizim milletke tiye tayağınıñ ucu, qamçınıñ ucu bizge tiye. Onıñ içün mına ne qadar kettiler, keteler, o yaq episi bir yüreklerinde Qırım. Episi bir yarın-birsi kün tekârançıq mına o bulutlar cayılsa, hayat tüzelse, kim olsa olsun, men Siyasetnen işim yoq, men siyasetçi degilim. İnsanlarğa yaşamağa imkân berseler, milletke ölmemege, yani tilni coymamağa, medeniyetni coymamağa yollar berilse, o millet ğayıp olmaz. Aramızda güzel, aqıllı, vatanperver, tilni bilgen, Er şeyge, demek, can küydirgen aileler bar, aqaylar, öyle aileler, qorantalar, güzel balalar östüreler. Sen özüñ de bilesiñ olarnen, laf da etesiñ bazı sefer. Güzel, adlarını aytmasaq bile belli, olar bar. Ana, öyle aileler milletni qurtaracaq. O nümüne. Eger nümüneler ğayıp olsa, Primer, nümüne degeni. Soñ bitti iş. A nümüne bar. Demek, tilni ögrengen, adetni, er şeyni ögrengen insanlar bar. Bu maya. A maya bolsa, qamır bolur. İnşallah. Men ruhtan tüşmeymen, men işanaman. Bizim millet kibi küçlü millet, mına tilimiz ayttım ya, bütün tillerden üstün qırımtatar tili. Çünki o yaqtan da alğan, bu yaqtan da, ortadamız biz. Biz köpür, Qıpçaqnen Oğuz arasında köpürmiz biz. Onıñ içün şükürler olsun. Er bir türkiy milletni añlaymız. A dinge kelgende, bizim ülemalarımız, bizim din adamlarımız çoq yerlerge cayılıp din ögretkenler, tarihte bar. İmamlar, ocalar şimdi de bar. Onıñ içün siyasetke batıp, bir-birimizniñ canını avurtmayıq. Mesele onda. Siyaset o bugün bar, yarın yoq. O deñişile. Siyaset eñ kirli şey dünyada siyaset. Yalan üstüne yalan ola. Er siyasetçi özüne fayda qazanmaq içün yapalar siyasetler. A, adiy adamğa siyaset kerekmi? Sağa, mağa ne kerek o? Bizim balaçıqlarğa, torunlarğa siyaset kerekmi? Aş-suv kerek, oynamaq, yırlamaq, ana tilinde söylenmek, quvanmaq kerek. Bu qısqa bir hayat, bir musafirmiz ya bu dünyada. A, rusça şiirim bar da menim, Nazidaniye zemlânam, sen oquğandırsıñ onı, ya? Bilmeyim. A? Nu, rusça Golos Krıma bastırğan edi onı. Gosti mı, mı v gostâh nahodimsâ. Şar zemnoy mı pererıli, vsё lejit ved na kostâh, stoit ved na kostâh, i çego nam ne hvatayet, mı nahodimsâ v gostâh dep bitirem. Kakoy pesney вы можете охарактеризовать сегодняшнее наше положение? Я понимаю, что смотря под каким углом смотреть, есть и положительные, есть и негативные Да, стороны. да, да. Вот есть какая-то песня, которую бы вы вот описали бы сегодняшнее, скажем так, ну, положение, состояние? Bizde Çeşit mevzuda, mevzu sözüni añlaysıñ, a? Tema, mana. Çeşit mevzuda, çeşit manada tolu türküler. Bu mevzuda da öyle türkü bar, onı daa mına sağa millet bilmey. Onı yazğan edi Sabriye Erecepovanıñ sözlerine onıñ ömür arqadaşı Qabul Setveliyev. Can Erikniñ ocaqları. Can Erikniñ ocaqları tütemey. Can Erik ne degende, Bağçasaray civarında bir köy degen edi Sabri apte. Amma o köy sanki bütün milletniñ ahvalını, vaziyetini añlatqan bir şey. Can Erik, sanki bizim Vatanımız Can Erik, añladıñ? Can Erikniñ Ocaqları tütemey. Söngen onıñ serbest qaynar hayatı. Bağçalarda bülbül quşlar iç ötmey. Milletiniñ sınğan qolu-qanatı. Dostnı dosttan, anasını evlâttan ayırğannıñ tek vahşiylik qalbinde. Quşlar bile yırtıcıdan em yattan evlâdını saqlay qanat tübünde. Ana, bunıñ maqamı pek ağır, onı bilmeyim. Men Sabri apteniñ yubileyine bağışlanğan tedbirde yırladım onı, onda bar. Eger istegen adamlar onı andan tapa bileler maqamnen. Sesim de bek yahşı degil edi o vaqıtta, amma yırladım men onı Hayat, Ayat nesi, ansambli maña demek eşlik ettiler i yırladım. Can Erikniñ ocaqları. Meraqlı bir şey. Ana bu, bizim sürgünge ketken soñ vaziyetimiz añlatılğan, vaziyetni añlatqan bir yır. Şimdi de öyle vaziyet. A, yırlar çeşit manada bar. Er bir vaqia, nasıl bir vaqia olmasın Qırımda, cenkmi, qazamı, quvançmı, episine yırlar toqudı millet. Pek istidatlı milletimiz bar ya bizim. Ana, Lunaçarskiyni er vaqıt anam ya, onıñ kibi kimse aytmadı. Bizim yırlarnıñ qıymeti pek balaban. Fakturası başqa, quruntısı başqa. Em maqamı, melodiçeskiy risunok, faktura deyler. Diapazon. Diapazon, er bir şey. İtaliya kibi. O bizim sozulıp yırlanğan yırlarğa İtaliya sesi kerek. Ya bizler İtaliya kibi yarımadamız da, deñizniñ içindemiz. Onıñ içün bizim sesler bar edi. Ve o yırlar doğdı imenno böyle bir şaraitta. Bu kompozitsiyanı müellifi, avtorı, demek, bizim oğlumız İlyas. Bunı yapqanda o, etrafına daa özüniñ resimi, qız qardaşınıñ, aptesiniñ resimi, soñ torunlarımıznıñ resimi olmaq kerek edi. Olarnı yetiştirmedi yapma o. Daa başqa çoq şeylerni, demek, o deñiştire bile edi. Bu bütün dizayn onıñ, demek, hayalından çıqqan şeyler. Duvar olsun, bu merdivenniñ, demek, çet, er şey bu İlyasnıñ nesi, kompozitsiyası. Vot. Amma bir kün Alla, inşalla, kelse, bu ev onıñki. Ömür qısqa bir şey, ebediy bir şey yoq. Biz bunı yahşı bilemiz. Amma Alla soñun hayır etsin. Er künge quvanıp yaşamaq kerek. Yaşaymız işte. Alla yolumıznı açsın da, milletimizniñ de yolu açılsın. Bir kün ola quvançlı hayat körip, özü medeniyetini gürletip, sevinip, ana tilinde laf etip, yırlap, ana öyle yaşasa millet, soñ yaraşa, soñ Vatanğa oşay. Çünki Vatanımız bek dülber, bizim milletimiz de dülber. Er şeyimiz dülber. Ana, oğa, demek, tırışmaq kerek, onı coymamaq kerek. Mesele onda. Amma temeli til. Er şeyniñ temeli til. Men bunı er yerde aytam. Bunı tek menim fikrim degil, o bütün bizim til taşığan insanlarımıznıñ, yazıcılarnıñ, şairlerniñ, er kesniñ lafı bu. Til ğayıp, millet ğayıp. Onıñ içün muqayt olmaq kerek. Ula, arapça ögreneler, yaponca ögreneler, inglizce ögreneler, ana tilini ögrenmeye aqılları yetmeydir daa. Ana tilini ögrenmek nedir? Bir şey degil. Üç ayda suvdayın ögrenirsiñ, eger isteseñ. Men öyle tanıyım.